Sure, differently the way we did in 2014. You saw what happened in 2014, you were there. By that time you were in the enemy camp, so you could not see. You had time radio with your program, let's talk about this issue. Hot something, yes. hot current or something. I think Malawi is far away from calling ourselves a better country. No. Ndezija ndimanena zija until today ine ndikulira ngati mwangamo. I think I'm not alone kuti Malawi tidakali pangozi mkaka mwagwera benchenche yomwe icha mutani noso tentive zimene yankhula a John Kapito. Ilira ndidi paza chitunzi cha bwino facho di minister amene ndinakumana nayeyo anali minister very senior ine nali ndi makamera anga mmanja ndithu kuti ndijambule ndimuone ndikuti ndikangompeza ku business ndimujambula mandapeza kuti amuyika kumusi kufupi ndi toilet ya kumusicha ndi pamene nazinikira kuti ngati ma reform amene wawa cholinga chathu nchofuna kuti tichepese kagwirisidwe ntchito kandalama kwathu ndiye noti ayambira apapa pakayendedwe apapa kuchepesa ndi zina zonse mwina tazichepesa zimene tikuziyembekezera ife kuti zichepesedwe monga ngati magalimoto. Siku lino ndiziko lopsa kwambiri lopanda ndalama mmene takhala tufotokozera muchi wampeza kuti wina aliyense ali ndi V8 nduna ili yonse V8 nduna ili yense ndikagalimoto kakang'ono ndalama zonse za boma kuchipatala kulibe mankhwala umphawi umenewo kusukulu kulibe desk umphawi umenewo aziphunzisi anthu ogwira mchipatala kandalama kawo tikuwapasa ndi chenje matikuyembekezera zinthu zochuluka kwambiri kuchokera kwa anthu amene wawa. Ndiye ine chimene ndinaona ndichakuti marifomu awawa amene tayambawa tisangopanga chifukwa choti IMF iyayi mwina tisana khazikike kumeneko kuzama reforms mabishop ampingo wa Katolika posachedwa pompa akambapo za momwe zinthu zilili mdziko muno ndipo ananena mosacheukanso kuti yayi vuto lalikulu ndi utsogoleri komanso kulubwalubwa kwa boma ndizoona zimenezi. mabishopu nthawi zambiri akamalankhula mmaziwa kuti kumalawi kunoko andale kwayika apapa ni mabishopu kwayika apapa ampingo kwayika apapa amalawi amakhulupirira kwambiri anthu ampingo zana anthu andale amipingo awawa ngati mabishopu awawa chimene amakhala ndikutiona ifano amayang'ana umphawi umene anthu akukumana nawo ndikuona mmene chuma chikuyendeseredwa akatero ndi amatulusa chikalata chawo chichi chikalata chawo chimene chasanatuluse kuti kapena afuna alimbane ndi munthu iyayi koma akulimbana ndi ulamuliro umene ulipowo kuti kodi ulamuliro ukupanga zotani kuti uthandize anthu akawika pasikero mabishopu aja aona kunena kuti pakali panopa amalawi ali pa chiopsezo chachikulu moti zimene anena mabishopu zija inu ngati Akapito mukugwirizana nazo 100%. zimene anena mabishopu zija zili ndi ifeyo ine sindikuti apena ndikugwirizana nazo yeye inuyo muli pati ineyo chimene anena mabishopu zija ndi zimene ndakhala ndikunena siku ndi siku ndiye ineyo chimene ndikupanga pakali panopa ndifuna ndingosindikiramo thendo kuyikamo mteza kuti izizi ndiye zinthu zimene timaziyembekezera kuti zichokanso kwa anthu amipingo fa anthu amipingo akhalanso akunena zinthu zosiyana koma ndimaona kuti akatolika mabishopu awo amati akalemba chikalata ngati ichichi chimakhala choti aliyense amazizimuka wamboma kapena munthu wamba ine zimene anena mabishopu zija atakhala kuti amene uthenga umene ukupita uthenga uja ukupita kwa ife tomwe Malawi tonse uthenga umene janso upita kwa asogoleri yathu nde mabishopu watu akuti vuto lalikulu ndi utsogoleri komanso kulubwalubwa kwa boma kungolankhulapo zinthu zosachita inu mukuona kuti ndizoona nkhani iyo ndimene takhala nayo ku Malawi kunoko chimene amalawi amayembekezera usogoleri osiyana ndi uja tinali nawo umene iwo ajatu alowa anachosa anthu mukanika kuwatchula
panali usogoleri wa DPP. Usogoleri umene unapangisa anthu kukhala okwiya kwambiri. Malawi munomo inu mwina kunalibe mayi. Zaka zitatu zapitazo zinayizo anthu anakwiya ku Malawi kuno ndi usogoleri umene unalipo. Chimene amafuna Amalawi ndi usogoleri wonena kuti uwatengera kuwachosera kumene analiko ndikuyika malo ena. Ndiye anthu amene aja anabwera ati nthawi imene yoyo ndi nkhani yonena kuti ife tikunyamulani pano tikakuyikani kuti kukanani. Ndiyeno aliyense analioti apapa tifuna tipeza asogoleri ndi anapeza asogoleri amenachi. Chimene ife taona, chimene mabishop aona ndi chakuti anthu awa ndi okoma pakamwa kwambiri. Mmene aja tinachosa achambira aja analolephera kulankhula. Inunso munachosa nawo amene aje? Mayi nero kuti anthu ine kwambiri ndimakhala pakati. Ngati mmene alili mabishop ndati muone mabishop aje sakuti afuna kuti akweze uya kutani yayi akungoyang'ana zimene zili nthawi imeneyo ndifuna kuti tikonze. Ndiye noti nganene kunena kuti nthawi imene yoyo imene tikuine nayo Amalawi amavutikanso kwambiri. Panali mavuto amene timakumana nawo ngati Amalawi. Ndiye noti anthu anaganiza kuti bwanji tibwerese anthu ena ake. Anthu amene watabwera ambiri zolankhula zawo zinali zija zompangisa kunena kuti munthu anene kuti awa atisintha moyo wathu. Chimene chachitika zimene so aona mabishop ndi chakuti mukumalankhula bwino zinthu mukati muzilankhule koma vuto lili ndi inu kuchita. Mukati mupange chinthu mumasemphanisa zinthu pamene mukundiuza ife kuti tikhala moyo wabwino amene mukhala nawo ndinu weyo kwambiri. Ndiye mabishop ndi Amalawi ambiri sikuti mabishop aja zimene alankhula ndi zawo ayi ndi zimene Amalawi akunena. Mabishop aja ngozitenga zinthu zija nungozika pamalo kuti anthu aziwerenge makamaka asogoleri atatengapo uthenga woti akutengapo uthenga wotani akuphunzirapo chani zimene anena mabishop. Chimene aphunzirepo ndi chakuti kusogolo kuno ngati kulankhula kwa anthu andale kukhala ngati kumene kuchi anthu azasiya akukhulupirira. Nde mwati akumalankhula bwino kwambiri anthu amenewo. Utsogolero umene ukulankhula bwino kwambiri. Sindinawoneso akhoza kugula even muzi wonse. Modi nanuso mumagoma akalankhula. No. Ndi anthu oti mfundo amaziyala. Wekanso mati ukamva undu ukagona umaganiza kuti mwina ndili ziko lina. Ungozindikira kuti mama uli pa bedi yomwe ichi. Uli pa malo pomwe pachi. Ndiye nkona amabishop ajanena kuti ulendo utu umene timauyamba timayaona ziko hilo ni mawu ndi amene amatonesa ziko hilo. Zinchito zatibwezera uku ku Bagamoyo. Zinchito ine mukuchula Bagamoyo. Yes, sinanga mabishop mwachula mabishop so mabishop mukalata yawo achula kuti malo mopita kukanani malo modi ku Bagamoyo ulendo wathu nalopita kukanani iziso mwavomerezana nazo tapezeka kuti tili ku Bagamoyo ukuzuka malo amene anali au kapolo waja kuposera ukapolo umene unali nawo. Ndiye nkhani imene jazimene kwa fotokoza mabishop si mabishop mawu aja akuchokera kwa Kristu akuchokera kwa Malawi amene ali okhumudwa ndi zimene aziona. Kodi ulendo ndi uti mukumbuka even aja anthu anachoka ku Egypt aja atafika pena paka anamfunsa Mose kuti kodi iwe kumene ukutitengera ndikuti. Ndiye no mabishop wa akulankhula chimozimozi kodi kumene mwatitengera ndiye kuti sopano ifa kumene timafunako sikuno lero zimene akunena mabishop ndi zakuti anthu pakale pano pakulephera kugula ndi sugar yemwe. Mabishop limene akulankhula lero anthu akulephera kuti angodya chakudya. Mabishop akulankhula kuti lero anthu akulephera kuti angopeza kanchito kakang'ono kuti mwina agulire ana zinthu. Mabishop zimene akulankhula ndi zakuti kodi zonse zija mafotokoza zabwino zija zimene zinatipasa ife chiyembekezero ngati Amalawi zili kuti. Nkona ndinena kuti kulankhula nkona mwachula mawu olubwalubwa mawu okoma mawu oyika nteza osekemera koma kuti tiyeni tipange zinthu zija zimativuta. Nkona pakali pano ndifuna ndikubwezereni kufunso limene munafunsa loyamba lokhuzana ndi nkhani yokhuzana ndi kodi chifukwa chani tikulephera kutumiza katundu kunja. Kodi kunali kunja kuno ma export strategy workshops atangolowa kumene kuchokera ku utsogoleri umenewu akuti malabu chani zikhazikisidwa kumene koko katundu azingota ndi chani imene tatumiza mpaka na lero palibe. Mkona munaona kuti ndrama yathu yachita kugweratu even osakhalanso ya mwezi umodzi ya import cover. Zonse zichazipsoniza kunena kuti nkhani zimene amakamba asogoleri athu
ndi zimene achita aliyense ulo mwana ulomutapita kumuzi ukuti mukafunsa anthu akuzani kuti takhumudwa ndi mmene ulendo utayendera. Tikamakamba za mavuto azachuma akapito akhala mdziko lino kwa nthawi yayitali, makamaka kwachaita ngogwa ndi 44%. taona zinthu ndezi kungokwera, shuga kungokwera, zina ndi zina kumangokwera, umangopitirira mokwera motero. Ndimafuna ndidziwe kuti ngati munthu amene mmayimirira anthu ogula, anthu akuyenereka atani kuti moyo uzipitirirabe? Nthawi zina tizuzana zoona, anthu amene tikuganizawo kuti angapange china chilichonse pakali panopa alibe mphamvu ina iliyonse. Mphamvu yayikulu yokhuzana ndi mphamvu ndi mbali ya zachuma ndikayendesedwe kaziko zimathandizanso zinthu zimene zingachitike mbali inayi kumene anthu angapange kanthu. Malamulo ndi mfundo zabwino zimene aboma angakhazikise zimene zimampasa munthu chiyembekezero kuti sipano ukukuzamba zinthu kuchitika ine ndizipeza zinthu. Mwayi wa ntchito anthu azipeza chifukwa choti boma lakhazikisa mfundo zabwino. Timafunika kuti pena pali ponse pamene tofuna kuti tisinthe zinthu alipo wina amene amabwera olonsewu chosanayambike asanayike tala mmaona chimabwera zimagreda zina zake kuzangolambula basi kupalapala opalaja nsewuja sikuti afuna ike tala zikangota zimene zisulo zimene sizikhalaponso. Ndi chimene chimafunika mziko muno chimene chavuta kwambiri kuti chumachi chifika pene tilipa njakuti anthu amene tinauza kuti alambule nsewu alephera kulambula nsewu. Malo molambula nsewu azalanso mitengo ina anyamula miyala ndi kuyika pamalopo. Ndimafuna pamawu amene mwanena kuti mphamvu alibenso mutanthauzanji kuti anthu ifeyo chimene timadikirira ndi chakuti tione kuti mfundo zimene aboma akhazikisa zija ndi zimene ifeyo tingazigwirise ntchito sopano kuti tipeze mwayi wa business. Monga mwachisanzo takamba nkhani ya export ija anthu akulima katundu walipo wina ofuna kuti anthu aja asonkhanise bwinobwino ndi kwayika pamalo ponena kuti sipano anthu awawa tapasa mwayi uyu iniyo mulima nteza chaka chino nteza wanu tapeza kale nsika kwakuti kumene koko ndimene kupita nteza wanu mukaulima ndrama yake izakhala mwakuti anthu aja ndikuapezera zinthu zothekera kuti alimedi nteza mwisha mwayi umene wakumalayi kuno dibe. Anthu amene ali kumwamba kuwa cholinga chawo chinali chonena kuti anthu amene wawo awathandize pansi zoyenerazo zonena kuti anthu aja apange zimene zingathandize ifeyo kutumiza chimanga kunja. M'malo mwake chimene tikupanga kumalayi kunoko ndiye ndikutenga zinthu zosayenera zoti anthu asizathandiza ngoma apasa ma handout akuti ntukula pa khomo. Ndimafuna ndibwererenso pafunso langa lija kuti kodi anthu ogulawa nde akuyenereka atani kuti moyo wawo upitilirebe? Simwati anthu amene ali kuntunda alibenso mphamvu. Akuntunda kundi anena kuti amene ali ndi mphamvu amene alibe mphamvu ndi apasipo. Akuntundawa andi amene ali ndikuthekera kuti akhoza kusintha miyoyo yathu kuzera pa mphamvu zimene tinapasa. Misonkho yathu imene timapasa ife chimene timapanga ziko munomu akamati patriotism ndikusonkha misonkho ije ndeti mayinyamula ndikuwatumizira kuboma tikapasa uboma kuja misonkho ije timayembekezera muno ndrama ija ibwerere izatipindulire. Koma ngati ndrama ija sikubwereranso ndikutipindulira pamakhala povuta kunena kuti muyambenso kukweza chuma cha ziko nokha amene muli kumwambako. Ndiye vuto limene lilipo choti anthu awawa munthu kakhala kuti ndi osauka kwambiri pamavuta kuti ive ulankhule. Anthu amachosedwa china chilichonse choyenera kuti japase mphamvu kuti alankhule. Nkuona mmamva kuti kuli middle class kumalayi kunoko tilibe ayi imene ingapase anthu kuti ambe kulankhula. Munthu osauka zolankhula zimakhala zochepa. Sono atani ino tsopano ino ndi mtsogoleri wawo wogulayo timafuna mutipase solution kuti kodi apa pano nde atani ogulawo kuti moyo upitilirebe. Mmene anenera mabishop kuti pakali panopa azindikira kuti tonsefe tili m'Bagamoyo. Tiyeni tipange chotheka kuti ku Bagamoyo tichoke. Kuti chifukwa chati tinapezeka ku Bagamoyo. Mwina ndikuganiza kuti mabishop onse azithandiza kumene tikupitako. Ine koma ineyo mmene ndikuonera. Makamaka number 1. Ndimafuna kuti Malawi tonse tizikhala kuti tili pasogolo. Malawi ife ngatinga makhale kuti tikumafinyika chonchi. Koma ndikumangokhala phe. Osalankhula, osapanga china chilichonse tisayembekezere kuti zinthu zisintha ndi munthu mmodzi.
Tisayembekezere kuti zinthu zisintha ndi bungwe kaya lakama kaya mabishop ayi mwandu ofunika kuti ngati mmene alankhula mabishop anthu ife tinyamuke. Malawi kuipa wake kunyamuka kwake kukhale kutani apapa mawu amene aja wati apitirize kuagwiritsa ntchito. Mawu amene aja ni mawu tu ngene kuti ndi wisdom, ndi mawu auzimu. Pamene mwamva mawu auzimu iniyo chimene chimafunika ndi chakuti munyamuke. Mukulankhula mozunguliratu. Mukuzunguliratu. Ayi. Chimene ndinena kuti mawu amene ajawa amene tawamva ifeyo tiagwiritse ntchito. Pa chizungu amanena kuti let's hold anthu amene tayika mmalomo accountable. Tinyamuke. Kunyamuka kumene ninganene pakali panopa ndikuona tinyamuke tigwirane manja Malawi. Kusintha ulamuliro wa ziko sungangobwera ndi aino akamene akulamula ajayi. Imafunika ifeyo tigwirane manja titokose kubomako. Titokose kwina kulikonse. Tikuwe tirire kwambiri. Kulira kwake ndikotani. Ndeni ndikumbuseni mchaka cha 2019 Malawi ambiri ananyamuka anatuluka. Aboma machita sokusowa kuyenda pansewu. Amathawa anthu. Pakali panonso tivale zomwe zija. Zinthu zaipa izizi. Mufuna anthu apite kunsewu? Sikuti anthu apite kunsewu, anthu ang'ang'ale. Kupita kunsewu ndi chinthu chimodzi. Chifukwa kupita kunsewu mukoza kupita kunsewu siku limodzi. Kenaka mabwera. Koma chimene ndingafuna ine kuti anthu achite ku Malawi kunoko mmene mwandifunzira kuti kodi ndiye anthu angatani. Anthu asonyeze mkwiyo. Mkwiyo wawo ukhale wonena kuti wapangisa anthu amene ali kusogoloko. Kuyamba kusintha zimene akupangira zinthu. Mkwiyo makhala patatu mmene alankhula ajawa mabishop aja apita kunsewu ngati koma alankhula mawu amene ajetakhala kuti kulankhula tonse a Malawi. Koma ndi mkwiyo wathu kuusonyeza. Sikuti mkwiyo nthawi zonse ndikupita kumsewu kapena ndikaswa kanthu. Zimene zompanga siku limodzi. Koma tisiti tikakhala pamalo tizionesa kuti ifeyo anthu aja kapena kuli MP tikumkwenya. A president ja tikwenya mwayi kodi mwayi woti dribe mwayi wona kuti a president tikoza kwakwenya. A president amakhala Malawi ali ndi mwayi okwenya president ku Malawi kuno. Ndiye nyumba ya malamulo ichi. Ndiye nyumba ya malamulo a president anapita posacheda pomwaona chimene anapanga kumangu hapo kuta mapazi. Ma-MP athu aja ndamene akuibirira anthu sopano. Malamulo akanakamba parliament muja zinthu zimene anthu akunena ngati mmene zili mkalata ya mabishop aja. A president aja kupezeka kuti akuyankha ndikuyembekeza kuti akupereka ma deadline ovuta oyenera. Iyo ndiye nkhani imene tinayembekezera. Sopano tisanachoke pa nkhani imene iyi. Inu ndoyimirira ogulawo amene mukuti akuyeneleka asonyeze mkwiyo. Inu mukuchitapo chani ngati owatsogolera ogulawo tinene kuti nanunso mphamvu mulibe. Mphamvu ndili. Mphamvu. Koma mawu ena. Mphamvu. Nanunso munatha ngochuluka kulubwalubwa. Mphamvu za ine sizili mwa ine. Mphamvu za ine zili kwa anthu. Ngati anthu alibe mphamvu yondiuza ine ine ndili ngati galimoto. Ngati galimoto simunagulirero mafuta silira. Moto ogula sakubwera kuzadandaula kwa ine. Ndikunena kuti anthu ogula akumabwera siku ndi siku paliponse pamene ndikuchita kupita everyday akulankhula. Koma inenso ndinene kuti ndikulankhula siku ndi siku. Mundimva ndikulankhula koma ndikunena kuti kulankhula kutalankhula. Talankhula kwa nthawi yayitali. Mabishop unso ndikwapempha mwalankhulanso kwa nthawi yayitali. Makalata wa mwalemba pakale panonso mwina muganiza ina mabishop. Tatiyeni tipangepo zinthu zina zimene zingachoke apapa. Moti simunatha Kapito. Anthu akuti sizikuoneka atu kuti kweni mukuchitanji mukuthandiza anthu. Anthu andithu ndinene muona zimene akunena anthu ndizoona. Amene sakunena pali magulu awiri. Pali magulu lina linena kuti ndinatha. Koma pali gulu lina limene linena kuti koma Kapito mukugwira ntchito. Fa yanga ine ndi advocacy ndikulankhula. Ndilibe mfuti, ndilibe chikwanji. Siningapita ine ndiponso china chimene kale timapanga ma demonstration. Koma demonstration ili ndi malire. Chimene chimafunika pakali panopa is mobilization. Mob movement. Anthu ngati sangafune zimene anthu a Malawi kunoko ndi amene ali okanika safuna kukhala nawe limodzi kuyenda nawe limodzi. A Malawi kuti lero muyende nawo limodzi ena akuwuzani kuti ndipase kayenderamo. Vuto lona kuti indukuma ndikuti muli ndi vuto inuyo tigaire ndrama. Nengona mmapiza kuti pakali panopa zimene anthu akugwisa ntchito ndi mamobu.
apase kandama pang'ono akapange zinthu zolakwika. Ife yathu sitimayenda choncho kwina kuli konse dziko lapansi kumene kuli anthu achali tiziti nanunso muli mgulu mwa mabungu okudya chibanzi kuti wabasi boma linakhazika chete kaletu mmati mukayimatu mumayimatu ndi kuti nthawi imeneyo panalinso anthu fani mati ndikayitanaso anthu amabwera ochuluka kwambiri pakali panopa chimene chatigawika kwambiri chagawikana chapaka kuti Malawi agawikane ndi ndale zathu. Ndale ambiri anthu amene mmakhala nawo ali mzipani ndiyeno amayang'ana zawo zachipani kwambiri kusiyana ndi mavuto amene ali nawo. Mune mungayitana anthu pakali pano kuti ndine kuti tabwerani tiyende. Ineyo nkhani yopanga demonstration ndinayiona kuti ilibe mfundo yeniyeni. Demonstration ngati ndingayifune ndikuti ikhale chaka chonse palibenso siku lopuma ya daily palibenso siku lopuma koma chiyoti tikaende apo mde mazulano apolisi tiende nawo tende tikabwerere ineyo bayi imene zimene timapanga kale limenezo. Tipite patsogolo akuti tu kumbuyoku achipani cha DPP aja munafotokoza kuti tinachotsaja munachotsa akuti ankanama za value yeniyeni ya ndalama yakwacha iwo watsopano awalipowa akukonza zinthu. Kwa inuyo mukuona kuti kunali koyenera ndithu kumauza dziko lapansi kuti timanama? Umboni woti amanama kayasa manama ine ndilibe okwanira kuti ndipite pa radio ndinene kuti nzoona anthu aja amanama. Umboni document imene sinawerengepo yofotokoza kuti anthu aja amanama zimene zinalipoza koma ndifotokoze chinthu chimodzi ngati kunama kunathandiza ziko nthawi imene yoyo kunathandiza mavuto nthawi imene yoyo mwina kunali koyenera amati necessary ally because mavuto amene takumana nawo ndikuziwa kunena kuti zimene takumana nazo pakali panopa tikarekeza ndi nthawi imene yoyo tinena kuti nthawi imene yoyo aliyense mwayi wa business anali nawo anthu amanyamula makontena kupita ku China kundikabweresa nziko muno ndomagulisa musikamo ndiyeno zimapasa mwayi ngati ndalama imene ija inali yoti yolakwika koma imathandiza anthu fair enough kusiyana ndi kuti tipangeza chilungamo pamene tikuziwa kuti anthu atha onse. Ndiyeno ineyo chimene ndanena izi nchakuti ngati amanama kunamako nkulako koma tingoyang'ana kuti kodi tinali ndi madollars nziko muno. Yes, anthu amatha kupanga business. Yes, anthu amatha kukagula zinthu zawo kunja ndikumapeza kuti akuona cholowa. Zimene zimathandiza anthu ambiri cheni yaitali kwambiri. Chimene tinganene kuti ajawa boma limene linachoka lichi linachokanso nalo ndi mbiri yawo. Moti ino mukuona kuti bola ngati amanama bola bodzalo linatithandiza apa mukuona kuti tazivula zatoka. Ine apa ndikuona kuti tazivula zatoka chifukwa choti pakali panopa chimene tinachita ifeyo number 1 kuthesa ECF ichi sanapeze plan B kunali kulakwika. Chimene chatipweteka kwambiri sinali bozalo ayi chifukwa amene anathesa ECF tikayang'anazo zimene zinanena inali boma kuti afuna ayambe ya juwani ndiye kuti tibwererenso line ya nyuwani ija zinatitengera nthawi. Ndiyeno mukana kuti nyumba nthawi zinammatha kunama mayi ndi bambo mwauza anthu abwera panja kuti ife kuno kulibe anthu ndokanena kuti anthu aja akuti onse achokapo pakali panopa ndiboza koma lakuchepesani mavuto amene munakakumana nawo chifukwa choti ababa mwina zina zake zapulumuka. Ndiye kunena kuti pakali panopa mavuto azachuma nziko muno amene abwera ambiri abwera chifukwa choti 1 tinathesa ECF imene ijayo. Yinde tikoza kunena kuti anthu amene ajananama koma tikuona kuti nkhani imene yoyo inu ndi ineyo kuti tiyikambe mwa serious kuti anthu amvese mwinaso nafe tizinama ndesi ndifunanso nafe tikale anthu onama chifukwa mulibe umboni inuyo mulibenso. Simunganduze kuti muli ndipe para ili yonse zimene mukunena zimene ndinganene koma ndi mmene zinalili ndi mmene akumazikambira simukumaona kuti pali chilungamo pena pake pa zimene akutiuzazi. Ndikuti zimene akutiuzazi nzoona ngati zimene akutiuzazi ndizoona koma inuyo ndi ineyo sitingakhale pabwalo ndikumauza anthu kuti anthu ajananama chifukwa choti umboni ife tilibe ayi koma ngati ananama chimene ndikufotokoza nchakuti ngati ananama anthu amene ajawa ananama zinthu zimene mwina zimatithandiza koma ngati awawa sanafunenso kunama ndi atika mmavuto kwambiri kanapempha kuti aname
Fa kunama ndi umene mukwapempha kuti anameso ngati ungakhale kotheka fa mavuto amene tikumana nawo pakali pano fa amayi kuyendesa ziko kuyendesa zinthu izizi za ziko muno kuti zigwire msewu bwino bwino mafunika kuti nanunso mukhale akatakwe gulu limene linachoka lijalo amene ajawa amene anachoka 19 anachoka amene mukuti amanama limene linali gulu linalo nina kuti zopanga zawo number 1 amanama ansokwawokha amazinamiza ansoka ndiyo kuti lero takayikire kunena kuti kaya manani koma kunama kwawoko kunapangisa tikunena kuti chuma chikhale ngati chodeka inflation inafika pa 90%. Mokuti you are regretting mukumatha kuona kuti pambuyo paja bola kwa Igupto bola singanene kuti bola ayi koma ngatinso mungamange maziko anu pa zinthu zolakwika iniyo mwene kuti mkamene kuti awa amanama ndi mufuna kuti mwachose immediately mugwiritsenso mfundo zabwino zimene ziti zoonazo. Ndutengera pa mawu anu mmene mwanenera kuti ngati amanama bola then ndikuti moti panopa you regret kuti kwa Igupto kuja mwina bolako singanene chonjo chifukwa choti chuma chilichonse chimafuna kuti chisongwe chikhale mulaini pa amati ma fundamentals amene aliwo abwino sifana kuti ngati zinali zoona inu mukulimbikirabe mawu abozaji ine ndiukana pamenepo chifukwa choti sinaone document imene kundiza kuti nkhani inali yabozayi koma ngati amanama ndi atika mmavuto pakati pano ngati amanama chifukwa mufuna kuti ndikame nkhani imene ndikuyikana chifukwa sindifuna kunena kuti awa amanama awa amanena zoona koma ngati amanama mapeto ake ndi awa ndiye kuti amene aja anatipwetekesa koma sinangaposa chidwa pompa manena zokuti kunamako kunatithandiza kobe ngati Malawi. Ndunena kuti ngati mukunena kuti amanama adi ndi ngati timayendera kunamako ngati kunalidi kunama koma zinthu zinali bwino so what is wrong koma ine zoti amanama sindikuziwa umboni ndilibe woti anthu aja amanama ndiye kuti pakali pano tikulimbikira kuti nkhani anthu amanama mwina mndandipasa umboni kuti apananama chakuti ndimwina ndikuzani koma ine vuto ndanena kuti limene tinakumana nalo kwambiri linali kuthesa nkhani yokhuzana ndi ECF. ECF tangoyichosa tinachoka mu framework yabwino imene ikanatipita kusogoloko ndeno ziko limakhala ndi zambiri kodi mziko mnomo tanama zokhazo ngati asogolerana mankhani yokayi ndi zambiri kuposa izi ndikufunsani inu chifukwa choti mwabwera mwanduza kunena kuti awawa akuti mabishop anena kuti akungolubwalubwa akungonama zambiri mwanena kamwanena kale ali pamene sanama olamula bo timvere kwa inutu iniyo ndikufunsani chifukwa inu mwanduza kuti mabishop anena kuti akungolubwalubwa sinangaiwonda amene abwera poyera timveno kwa inu kuti mwina through your experience mundikale munapita 1995 tatuze ndeno nkhani yolubwalubwa iyi madam nkhani yonamayi ndi imene anthu andale aliponse amadyera andale anatinamiza kuchokera mu Bagamoyo nkhani ya Bagamoyo anatinamiza ife kuchokera kwa mapastor kwa mabishop unena kuti atichosa uku atipikisa uku sitinapite siboza limene ndiyeno kunabwera ena gulu limene lijalo linachokesa la DPP liji munali anthu mmene muja anthu onena kuti mmachita kuzanso kuti awawa zolankhula zawo ndi zinthu zonena kuti zikutengerani kumalo olakwika fa zinthu zimene amapanga zina zinali zosamveka amachita odziwika Katangale anali wanthu ochepa kumachita kuona kuti anthu akunyamula zinthu ndipo ni masiku ano Katangale amapikula ngati gulutu koma jana imene amapikula ali yesi zake lero amakhala ngati Nyerere zimayenda liponse akapikula pa akunyamula ali yonse sikuti munthu mmodzi yayi so ndingane kuti nkhani ya boza iyi imene tikuine nayi palibe boza limene palibe boma limene lapanga rani ziko muno ndimafuna tibwere ku nkhani ina kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ataona kuti yayi zikufunika kuti dziko lino tivale zilimbe kuti tikonze chuma cha dziko lino anakhazikitsa njira zomwe boma lake akuti limayenera litsate ma austerity measures pa Chingerezi kuti chuma chikhazikike ndithu bwinobwino mukuona kuti zimene zija zikutithandiza pakadali pano ma austerity measures amene anakhazikitsa mtsogoleri wa dziko lino President chinawakomera ataona mavuto kuti tinawo awo atamva mavuto athu fasuri president anafuna kuti akhazikitse ma austerity measures koma tinachita kukapanga push kuti inuyo ngati
muli nafe limodzi pa ulendo wopita ku Kanani. Ndiye iniyo simufuna kumva kuwawa kumene ndikumvako. Nanunso mpangeza kuti anapanga zinthu omoti munachita kuwakakamiza zimezi ndikukuwuzani kunena kuti kunalinso anthu ambiri amene tinalankhula kuti tiyeni tonse timve ululu umene mukuunenawo. Ululu usankhala wa ife tokha amene tili osaukayi. Nanunso tifuna kuti mukhazikisemo mfundo zimene ife tifuna kuziona. And tinaperekanso mfundo zimene ife timafuna kuti zikhale mu austerity measures. A president from list imene tinapereka iyi anasankhapo zinthu zimene iwowo amaziona kuti izakhoza kukwanisa. Koma ndikuwuzani kuti kunena ma austerity measures ni one. Kuwapanga zinthu zosiyana. Pakali panopa sindikukhulupirira kuti onse tikukwanisa ndafotokoza zina zija zakayendedwe. Ndaonadi kusintha. Munthu aliyense akhoza kuona kuti pakali panopa mmene anena kuti anthu asamayende motere izidi zasintha. Koma kuli kwina maulendo akunja amene koma chimenecho ndi chimodzi ya ma austerity measures. Pali zinthu koma zochitika muno mmene tingagwirisire ntchito ndalama za mdziko muno zimene zikuononga ndalama zimene zikumatipasa kunena kuti inflation ifike pa 38%. Ndalama zimene zijazogula inflation ifike pa 38%. Imene chikupangisa ndi chakuti tikumadya ndalama za mdziko muno. Kulipirana kupangirana Katangale mdziko muno ndalama zokusazigwiritsa ntchito bwino pamene pajapa kuunikira kwake ola president anena kuti ndipanga chakuti nkovuta tinapempha ifeyo bwanji ngati mwakhazikisa ma austerity measures ngati amene wawo mwezi ndi mwezi ukatha tiziziwa ndi chani chimene tapanga chosiyana ndi chimene timapanga kumbuyoko. Even after 3 months mpaka na pano zimene zizikuchitikayi. Ndiyeno kunena ma austerity measures amafunika kuti after a certain period anthu aone kusintha. Tione kusintha tikuziwa kuti pakali panopa tili mavuto za chuma komanso kubomako tione kuti zinthu zina zimene zikuchitika zasintha. Zimene zozo nzovuta kuti iniyo mufunse. Ife tapita a president anatuza office imene zipange zimene zozo ndi chimene chimavuta moti munapita kukagogoda kumeneko talemba kunagogoda titipasani information yoyenerayo palibe. Chimene chikula kuika mdziko muno kwambiri ndi chakuti a president akumasankha anthu. Akuti akamala nkhula nthawi zambiri a president abakuwuzani kuti office imene ndayisankha kuti ipanga izizi ndi yakuti. Mutali muyang'anisise a president apereka chiganizo chichi. Ndiofunika kuti anthu awo amene auzaje kuti azipangaje ndi amene azipanga communicate ndi anthu. Ndi nthawi zambiri makamba a president kumene kuninso nthawi zina kulakwisa kumene kuti kupite nkhawa zathu. Nkhawa zathu zineyo imonga ineyo zili mu office ya president and cabinet amati OPC. Kumene koko ndi kumene kwagona chimwano. Kumene koko ndi kumene kwagona kusakaza ndalama za ziko. Kumene koko ndi kumene kwagona akamanena kuti pa chizungu amati arrogance yagona mu office imene yoyo. A president akuziwa mwina kuti office imene iyi anthu amene ali mmene mumu ndi anthu oti untouchable samagwirikayi. Office imene ntchito yake inali yonena kuti nde mwati mpakana kuli chimwano kwambiri ku office imene mwanotu kukhala ngati Malawi yali m'manja mwa munthu. Office imene yoyo iniyo kuti muimvese kuti kodi ili mdziko muno simungambese kuti anthu amene wawa amachoka mu office amayiwala anthu amene ali mu office imene mpaka lipano. Ndifuna ndafotokozere kuna kuti nthawi imakwana mmachokamo mmakumana nafe ngati anthu. Office ite ndigwirise ntchito ndi ulemu wake umene uli nawo oti ndi office ya president. Zolinga za president zimene amanena zija zimazera office imene iyi. Office imene iyi ndiofuna kuti izilumikizana ndi anthu kuzera kwa president. Koma office iyi ndi imene ikubweresa a president kumbuyo kwambiri. A president ndi madagwa kuti mpaka napana kulepherabe kumva zimene anthu akunena nkhawa zimene akufotokoza. Kodi ndengati mukuteremu kuti office iyi ndi imene ikuononga zinthu kwachuluka chimwano. Tiziti mtsogoleri mwakambazi kuti sakudziwa nanga ngati akudziwa nchifukwa chani akuisiya bechonchi mukuti tisaloze mwina chala kuntunda koma tiloze. Ayi sinatire kuti saloze chala kuntunda ayi. Ayi ndonena kuti office imene president ujakala ndimakamba nkhani yokulankhula zinthu. Akalankhula zinthu zake zija amatipasa ifeyo unena kuti office imene tizigwira nayo ntchito. Ndiye timamuuza president kuti office yanu ikulephera kugwirizana nafe kanthu. Mampezati kuti inde ndifotokoze ndigwirizane nanu. Vuto limene lili mu office imene iyi amayitchula kuti office ya president and cabinet. Vuto mwina limene lili ku office imene iyi usatiso mwina ayi ndi a president mwina yeni wake.
amipingo omwe wa mabishop ananena ponse nthawi ina yake tiye tikonze mmene office ikugwirira ntchito yake kuti yambe kuwagwirira anthu ndeni nganene kuti a president mwina atafuna kuti mwina zinthu zisinthe kuchisogoloko palibe nthawi yotayikayi. Please a president mwina ngati mungatimvere office ya president ndi cabinet mutayikonza. Anthu ife tikuzunzika nayo kuti office imene iyi tigwire nayo ntchito pa zimene inu mmanena. Pali zinthu zimene a president amafuna kuti zizachitika mdziko muno koma sindiziwa kuti kumbuyo amakasinanso kuto ziyandangonena sitikuziwa ifa choti zimene mapanga office ndi zimene akunena a president nzosiyana ndi umadabwe koma ife ndimangoyang'ana zimene anena president kuganiza kuti office ipanga izi ndi sitingapange blame president atanena zakuti. Anduna azachuma a Simplex Chichola Banda alengeza ndondomeko ya chuma ya 2024-2025 mukuona kuti muli zinthu zothandiza kufewetsa moyo wa Malawi makamaka kwa anthu ogula mdziko lino. Priority achita unena kuti ulimi wa phindu inu mukuti pobwa akati sikoyamba kukhala nazo zimene zimabudget amene wawo budget imene yatuluka pakali pano iyi ikubwera pa nthawi imene tonse tikuziwa ku Malawi uno kuti upangiri tilibe kuti tipanga ndalama tikuziwa tonsefe kuti ndalama yathu pakali pano pa ndiyochepa kwambiri imene tikupanga generate tanena kale kuti ambiri tikulephera kugula katundu misonkho imachokera kuti kumene koko ndiyeno lero kumatusa che budget ngati imene budget izikhala zinthu budget 1 budget izikhala yokweza chuma izikhala yandale mukapanga budget yoti amuti muindenge mparliament kuchifukwa choti mufuna anthu akayimbire mmanja si budget imene ndei mukuiona kuti ndi budget yandale chabe. Iyi ndi budget yandale chabe mudikire ayikayamba after 6 months tiyeni tikazakhale moona ndikuzakambirana kuti kodi chimene chagwira pa ntchito ndi chani mutati muyang'ane budget imeneyi ayitchula ATM agriculture tourism and mining. Budget imakhala 1 year ndiyambire uku ku M mining nziko muno muli ni megawatt angati 500 kapena 400 and jakuti megawatt. Mining imalira magesi mining ndiye mkuti in 1 year nziko muno muchitika za mining magesi ake mukatenga kuti mining imalira zinthu zonena kuti mukazikise kuyambirira ndi mzana kuti pano tifuna mining anthu akamachoka kulilongo kupita blanda chimene amayang'ana choyambira sikuti amakwera ngale moto mafuta alipo. Kodi inu common sense singatuze kunena kuti pakali chaka ichichi kuti mwina mutati muyike muzimfundo koma simunganene kuti chaka chino chitipanga generate zinthu za mining imafuna ma resources ambiri imafuna infrastructure yambirira mwaikwanisa ndikuti investment ikhale mmene momwe. Tourism imene mukuichula imene wediri pakati poyo tourism mwaipasa 4 billion kwacha ndino kuti 4 billion kwacha kuti mugule ngolo simungagule yoendezera za mining. Misewu mukayang'ane mau a tourism ma touristic resource atu 4 billion ikoza kungoenda mwina kupanga kumanga pano maybe about 2 kilometers yata 4 billion. Then my infrastructure a tourism kumalo kumene kuku ambiri ndio kuti atasanga kugire ntchito. Agriculture itakatukipa sama kobini agriculture ikhala kulandira pakali pano pa yandaso 167 billion imene ili ya AIP kodi pakali pano pa njala ndiye inata ndeti khala tikubweresa zomwezi siku ndi siku nthawi ndi nthawi komakhala ndi budget yotere. Budget sikuti muli ndalama mmene mujamwayi mmene ni maganizo amene amakhala nawo munthu kuti ine moti simukuonapo nkhani zabwino kuti pano mwina tax bracket yakwera yafika pa 150,000. No, that is fine. Nikana kondwa sekana khala 250 ndikuona mmene zinthu zakulira pakali pano koma tax bracket is one but we are talking about zinthu zimene zingatukule chuma famu munthu amene tamuchosera uje ma tax bracket ngati zinthu zipitirebe kukwera palibe chimene atapindule koma tikanakonza mmene chuma chikuyendera nziko muno ola munthu akulandira 50,000 kwacha koma akukhala ndi transport ya bus tukwacha munthu ali bwino. So it's not the size, it's not the amount, it is many tukunena kuti sapange trigger ukuku pakali panopa ndikuuzani kuti ma reform amene tikupangawo ali mafeza atatu kuti azathe nzaka zokwana mwina folo zikubwerazi. By that time muzaona kuti zinthuzi zapanganso double kukwera mitengo. Anthu akuyembekezera chani pa zimene tikunena zachokera mbudgetimu kodi zikuyankha ma reform wa motani. Ma reform amene tikupanga pakali pano ayena kugwirizana ndi budget azilankhulana
sizikulankhula naye ndiye china chilichonse chimene tingapange ukuku chimene chingampange munthu kuti abwere wakunja kuzabwera mdziko munomu munthu wakunja abwere mdziko muno azapeze kuti mugulisa mapronzi 660 or 70 pounds 6 tibwere kunkhani ina pa nkhani yokhuzana ndi chimanga inu ngati wapa mpando wa anthu ogula kodi mudziko muno mukuona kuti muli chimanga kapena si ntchito yanu kulondoloza zimenezi mayi iyo ni nkhani imene ndakhala tikulimbana nayo akulu nkhani imeneyo ndiye yavuta kwambiri takhala tili pa radio ina iliyonse tatulutsa press release ina iliyonse yokhuza mavuto achimanga mdziko muno kupempha kunena kuti sikusoti kupempha pakali pa kuti tinapempha nthawi imene anthu atangokolola kumene kuti kodi bwanji boma pa nthawi imene yakolola nthawi imene chifukwa cha Fred boma liguliretu chimanga chokwana kuti nthawi posachedwa apa anthu akhala akuzunzika palibe amene anamva palibe amene amamva kodi ndalama tinalibe nthawi imene ndalama zinali nazo koma kuti priority ya dziko linoli ya atsogoleri athu nthawi imene sinali kuchimangayi amayang'ana zina lero tangofika mwezi wokwana mmene timafika mu August anthu anali akugona ndi njala chimanga mitengo ikukwera anthu amene anali ndi chimanga amatumiza kunja timalola kuti chimanga chipite kunja tikudziwa kuti nthawi posachedwa apa anthu akhala kufuna chimanga anthu akhala ali m'mavuto ofuna chimanga chomwechi ndiye noti ngani kuti usogoleri wathu poyang'anisisa amati planning fa usogoleri ndi planning opo usogoleri si munthu anthu amene amalephera kupanga plani zawo zokha zowayendesera mzikomo ndi anthu oti otembereredwa kwa ineyo zafika pamenepo mayi kutembereredwa kumene ifeyo mavuto amene tikumana nawo ngati tingatchule kuti sikutembereredwa ndiye kuti ndifenso anthu osaganiza ife Mulungu atitemberera ndithu ndikuwuzani mayi njala iyi ndiyopanga tatembereredwa njala iyi ndiyopanga Mulungu anatipasa china chilichonse koma toka fa cha temberero limene tili nalo limene tikulephera kulivomera fa temberero limene likutivuta kwambiri mdziko muno ndidyera Mulungu akutiuza kuna kuti munthu wadyera nthawi zambiri umakhala munthu wozunzika mmoyo mwako monse ndiye tili anthu adyera unena kuti tiganize zinthu zonena kuti koma ziyatipulumuse anthu pa nthawi ya mavuto timalephera kuzika mene mukufotokozeramo zikuoneka kuti momwe kulili kunjaku chaka chamawa tidzasowaso chimanga mdziko lino ndi ng'amba yomwe ilipoyi mukuona kuti mundondomeko ya chuma imene yatulukayi takonzekera vuto la chaka chamawa la njalali mbajetimu akutero koma ine ndikuzire mayi mbajeti chaka chathacho izinali monso koma peto kwake anauza adimake mungabwereke nokha ndalama ku banki kodi nthawi ngati imene ijayo imene timanena nthawi iyonena kuti anthu angoyamba kuti akolola mukauza anthu akabwereke ndalama ku banki anthu alibe china chilichonse oti agule chimanga asunge munkhokwe zawo zingatheke ndiye ngati boma limakhala ndi budget ngati imene ijayo ngati zizalowadi mbudget bwanji zimatikanika kunena kuti nthawi imene ijayo pomakwana chaka chinochi mu April muno aboma angotulutsiratu ndalama ndikukagula chimangacho koma chaka ndi chaka timalephera kugula chimanga choti anthu akhale nacho choti anthu ayambe kugwiritsa ntchito ayambe kukasunga m'misika sote munkhokwe mwawo kuti pakafika nthawi ngati iyi anthu apeze chimanga musavutika komanso apeze chimangacho pa mitengo imene ili yovomerezeka zonse zimakanika ndiye nkona ndikunena kuti ndiye mundondomeko yitu akunena kuti tikudalira ngati boma chimanga komanso zokolola kuchokera kuma mega farms ma irrigation schemes komanso green belt mukuona kuti zimene zisithandiza mwaona ma mega farm inuyo mukuwalondoloza bwinobwino ma mega farms ndikuti mwaona ali pati mega farm imapanga siboma akamanena kuti pamene ndikuona kuti apapa sitikuwuzana zinthu zoona ndikubwerera naso nkhani imene munakamba yonama ndi nkhani zimene zizi iyi ni nkhani ya we don't need even nkhani mega farm we just need the private sector ilipo kuti akhoza kulima akhoza kukolola akhoza kutenga chimanga chija ndikugulitsa kuboma amati contract farming. Let's not waste time using names that do not make sense. Mayina awawa ndi andale ine ndikuti zimayina zongoenda tungoyika zandale sithandiza
anthu adati kunja kuno ali ndikupangira even in mai atakuuzana lero kuti kuli kupangiriwa bwino mai tikupasani ndalama izizi tifuna mulime chaka chino chimanga zokwanira chamuno tifuna about maybe 400 million kwacha ndikalima chimanga ineyo chokwanira matani akuti imene ni mega farm ine mwinjira mega farm muchira kuti ulimi moti inu izi sizikusunthani ndikuti ndiye mwayiona ndilozene malo amene pali uje mega farm simba uje Bushiri walima chimanga uko kwaichula mega farm walima chimanga uko wakololanso kodi chifukwa chani mukuchula mayina onsewa pankhani ya chimanga chinthu zosavuta izi ndi ulimi apase anthu malo athandize anthu ndi chuma even ana school akubundacha even ailova ukuko ailova amalima mizimbe amachula kuti mega mizimbe mlamba mega mizimbe liti amene chakuwauza kuti lima chimanga akuza ndi tikulima chimanga pa estate izina ke limati estate mezi estate basi anguchola kuti mezi estate not mega factory you want to champion ndale ya mega kodi why are you wasting so much money investing zikuoneka kuti nthawi yatithera Kapito koma zokamba ndi zambiri koma pamene tikupita ku chisankho cha ndale zinthu zikuoneka kuti kampeni pa ground yayamba kale mungalangize zotani anthu ogula maka kumbali ya malonjezo amene amabwera pa nthawi imeneyi mbuyo mwa anthu anauzidwakonso za fedeleza ndi zina zotero mungalangize zotani anthu ogula pamene tikumaliza programu iyi chambirira ndipempha Malawi amene mukundimvera pakali panopa ife tichokerako patalipo pang'ono chifukwa matipati democracy ife tinali nayo tinavota pa nthawi imene ngana tinali ang'ono koma tinavotapo koma chimene ndinena ndi chakuti tisavote tisiye mtima ovota ndi kupsya mtima takhala kuti tinamuchosa kamuzita ku Malawi timavota mokupsya mtima sitimavota kumakhala kupsya mtima every time takhala tikupanga ma decision olakwika chifukwa chopsya mtima sitimakhala pansi ndi kuyang'anisa kuti kodi zimene akutiuzazi ndi zimene anthu angakwanise ndizotani ulendo uno mwina tikamakhala marales atipite kwa marales amene anthu angatipase mwayi kuti anthu ajatize funsanso mafunso aziyankha mafunso athu fa kumene tikuchokerako tanamizidwa zinthu zambiri ndiye ndingopempha Malawi kuti chaka chino chimene chikubwerachi masankho awawa tisasankhe chifukwa choti apsya mtima sankhe chifukwa cha mfundo ena pakali pano manena kuti boma linachoka lija limene limapanga bwino komatu anali nawo anthu amene wakuchosa boma limene lija anachosa chifukwa chani so pano asankhe chifukwa cha mfundo siziso mukungoda inu mfundo isakhale maboza awayi yonena kuti fedeleza ine ndikupasani 4000 kwacha how ndiye tifuna kuti Amalawi nthawi imene tikupita kuisankho iyi atatita khwimanso nzeru tizikhala ndi mwayi oti ophika maboza zabwino zimene atipasa anthu andale chifukwa anthu andale abwera ndi zinthu zongofuna kuti atikope mwina kupasa t-shirt akubweranso pa nthawi imene tikuziwa kuti chuma cha dziko lino chavuta ena abwera ndi handout ndi 50 kwacha timachani zimene zichazo satipangise ifeyo kusintha maganizo oti tibwerese asogolera bwino kuli Amalawi ambiri ziko munomo oti tingasankhe tingayike pa mipando ndikupanga ndithu ndikusintha ziko lino ndipanga zinthu zabwino koma tikana kuti awawa tifuna tayike mmene mchifukwa choti anandipanga zakuti kupsya mtima kwatibweresera ulamulo umene wazunza Amalawi chiyambire 1994 ndiyeno tisabwerezenso chaka zimene zichakachi chiyambire 1994 kamuzi namuchosa chifukwa chopsya mtima zatibweretsera ulamuliro umene uti sunathandizepo ulamuliro mukunena utiwo makama kuchokera 1994 tinabweresa boma lina UDF palibe chimene linachita tinabweresa DPP mavuto ake aliyesa akweziwa ndi awana tamangisidwa anthu atapsya mtima pakali panopa tinabweresa ndi anthu anaguba na 2019 anthu akusenza feteleza pansanapo ulendo wakukanani umenewo kuchoka mu Egypt ndi lero tonsefe akuti tiri ku Bagamoyo tapezeka ku Bagamoyo bwanji chifukwa choti kusankha kwathu nthawi imene yoyo sikunali kuyenera sindikunena kuti ine even mukanandiuza pakali panopa kuti kodi anakhala kuti pakali panopa boma limene nalipo lija linalipobe ndikanena kuti mukanakhala ndi mavuto ochuluka kuopsa kuposa awa nde alipo ndithu amene angabwere koma kuli Amalawi ngona kuti Amalawi tinazolowera kusankha zomwe ife tinazizolowera atatipasa apa zakudya zosiyana kwina ndingokama mbale ya nyuwani imene ayi sizikukoma tifuna zomwe zija zonyunya zachabe zimene sizimatithandiza zija
Ndimeze timafuna kuti zibwe ndikapikenso. Inuyo Kapito koma mukakhala mdziko lino mumatha kuona zokuti alipo ndithu wina wake amene angapulumutse Amalawi kuizimuka mpapasi. Alipo Amalawi ochuluka koma kuti chimene chimavuta ziko muno akuti iwo anthu amenewo ndosachuka. Anthu amenewo one si amene iwo afuna anthu amoralo. Anthu aja aboza. Kunja kuno ninganene kuna kuti anthu fambiri timanamizidwa ndi Satana. Ndati muyang'ane zintchito za Satana ndizokoma kwambiri kusiyana ndi za Mulungu. Ndiyeno chimene chimativuta kwambiri mdziko munomu kasankhidwe ndikupemphana Amalawi ndithu pa nthawi imene tikuyandikira chisankho ichichi tatiyeni tiseguleko maso takumana nazo tsopano anthu akamatiuza mabozawa tiyeni tiziyima ndikufunsa asogoleri mukhoza kunena kuti ayi kapena aujena janali bwino sayang'ane kuti aujena anali bwino ayi tingoyang'ana kuti kodi ndi ndani amene tingaziwe kuti apapa angatukule moyo wa Malawi. Alipo anthu ochuluka. Timalize motere zipani za mutonse akuti zinagwirizana kuti zizasinthana upresident adanena Dr. Saulo Sichilima nkubwera nkuzatuza choncho ndipo pofika na lero sitinamveko president Chakwera akutsutsako. Tiyembekezere zokuti UTM ndi MCP kumbali anu apitirirabe mu mgwirizano menewo ndipo Saulo Sichilima atha kuzayima patsogolo. Mgwirizano wa mgamachula tonse ine ndakhala ndinena kuti kulibe tonse kuli MCP ndi UTM. Mgwirizano amene unali pakati pa Achilima mwanena bwino ena jamwataya ndani ena ake muteni even mwachule mayina mulepera. Tingonena kuti mgwirizano unali pakati pa Achilima ndi Chakwera, MCP ndi UTM. Unali kupasana ulemu kulemekezana tiyende limodzi. Ine ndizapanga zakuti nthawi zina zonse sikuti apena mmalemba ayi kwa mmaziwa kuti nzanga mmene ulendo kuti kuyendera iwe uli bwino chifukwa cha inenso ndili bwino chifukwa cha iweyo ndiye tikayenda chonchi bwanji tipange zinthu zoterezi kuti zitithandize tonse. Ndiye mmafika panjira kwina ndikuyamba kusintha maganizo sindikuziwadi kunena kuti chifukwa sinaone chipepala chimene chocho koma ngati anagwirizana chonchija anthu amene wawani pamene tikanazindikira kuna kuti anthu amakondana anthu amalemekezana Amalawi amafundira Malawi bwino. Nthawi ino ndimene tinakamba kunena kuti Achakwera inu akewo akunena kuti ineyo pakali panopa sindiyima ndikumpanganso propel munthu uja koma mtati muyang'ane ubale wa Achilima ndo Achakwera pakali panopa ndokayikisa kuti anthu amene angasuse mbale imodzi. Ndiyeno winayo kuti amtenge nzake ndikumuyika apa Achilima sanagwire ntchitoto chilowere mboma Achilima akhalali kunyumba. Anakuza na president wangu ndayimika zintchito zonse zimene amagwira anayimikidwa ntchito. Moti kunena kuti dziko lakulamulira ndi Achakwera ndi Saulo Sichilima ndibodza? Ndiyo kumeneko ndi pamene nakuti miti yathu Amalawi simagwira ntchito. President yemwe Chakwera anatifotokozera kuti Achilima ndayimika zintchito. Anayimikidwa akulu amene acha abambo Chilima acha. Zintchito zonse anayimika Achakwera sana nene kapena kuseri kwa nyumba amanena pa radio kutuza Malawi tonse. Achakwera sali nalo gulu ilili. Sali mu administration ya pakali panoyi. Zina atu fachoti anayima nawo ngati vice president. Koma ntchito ya president anayisiya kalekale. Ndipo ayaka nakhala wina Achilima onso nthawi zina. Achilima onso ankhala kuti nawonso funa chani akokhala nawonso chani akanakhala wina tikanamva bawo olankhula chifukwa ngati mgwirizano uli palibe anthu aziwe kuti mgwirizano palibe nzolaka kuna kuti usiku umene uli waja Achilimaja ndi udindo umene anali nawo azikhulupirabe kuti pakale panopa mgwirizano uli nawo koma at least Kapito simungayamikire kuti mgwirizano wawo at least with the public eyes ukuoneka kuti anthu akugwirizana ndithu akuyendera limodzi kwina kulikonse mpaka na chaka chino cha 4 kusiyana ndi mmene zinalili akuyendera limodzi pakali panopita kuti kumalirotu akuyendera limodzi pakali panopa kukalandira ku airport koma inu mukuziwa pakati pa inuyo ndimakhulupirirani munamva president akutuza kuti Achilima ayimika ntchito ntchito imene anayimika ndiyo tiyani ya vice president anayimika ntchito ya vice president asagwirenso ntchito ine yaliyonse ofesi yawo ndi ya president pakali panopa sakukambirana palibenso kuwapasa ntchito ndayimika sindingawapasenso ntchito Achilima sakupasidwa ntchito ndi Achilima zina kuti pakali panopa pali mgwirizano uchokera pati ine apa manje handover kwa munthu amene akuziwa kuti anamuyimika ntchito. Moti kwa inu simukuonapo mgwirizano uliwonse komanso Achilima sakugwira ntchito? Kwa ine sikuti zili kwa ine zili kwa Achakwera
ndi amene ananena kwauza Malawi kuti achilima pakale pano ndayimika zintchito zonse mukozanso kupanga play recording imeneyo siku lonse akuza nonena kuti zifukwa zawo awa azayamba kugiranso ntchito zinthu zawo akapangidwa clear milandu imene ali nayo zimene anena president ndiye kuti anthu amene wamukanza kugira ntchito limodzi kodi mufuna president anene kuti mafuna achagwirani chani anene kuti ineyo achilima ndikugira nawo ntchito akunena kuti awawa sindikugira nawo ntchito ndayimika sindiapasanso ntchito ina iliyonse mwaona achilima kupanga zintchito zena zambiri zokuzana ndi dziko lino ntchito yake ndiye chani amangopita pamalo ndokakhala kumadika kuti president alankhule akatero ndimapita kunyumba nakhala inezo sindingapange zimenezo. Tayamika kwambiri kuti munatilola kuti tikhoza kubwera ndikuzacheza nanu kuno kunyumba kwanu Akapito. Tithokoze kwambiri. Inenso ndikuganiza kuti iniyo Mulungu akupasani masomphenya. Ndikuganiza kuti mukavota chisankho chimene chikubwerachi koma musavote mutapsha mtima. Mvote mutaganiza bwinobwino. Tisabweresenso mpungwe moyo wathu. Fachoti Malawi tikuzunzika tazunzika kumbuyoko kwa nthawi yayitali. Bwino timapanga zimene zija out of love. Chikwa president ajene mafuna kuti apange succeed. You really wanted him. I really wanted him to succeed. And I never hid it from him. I used to tell him, I would like you to succeed. Ndi mtu amene umankonda umamuza chionani. Umamuza chionani. Apa sipali bwino koma apa mtatete zikosa uthandiza. So I genuinely wanted our president to succeed. Koma kuona kuti tafika hapa zinondipesa isoni kwambiri. Kuona anthu amene anakhulupirira alliance kutaya mtima kumene wachitika pakati pano zimandikhudza kwambiri. Chifukwa na Tonse Alliance Malawi anayikhulupirira kwambiri. Anali ndi chiyembekezo chachikulu kuti tiona kusintha nanga siti machokera kulamuliro wa DPP ndi mavuto amene anali nthawi imeneyi ambiri. Ndipo Amalawi anatipasa mpata wonse kuti akaone kusintha. Koma ndili ndi chisoni kwambiri kuti kusintha kumene amayembekeza Malawi kuja sikuchitika yayi. Mavuto akula kusintha